Imayna kani Cipriano Rudy chayka kunan chay ñuqanchis qhichsunkunan Thgref paypaq chukchanta maypichus Fernanfloo paymanta allallerqun nisunmanchari rantikun Fernanfloo kay manchetaq allallikun kay pelón naniykistan chay Fernanfloomanta chukchanta kun Fernanfloo wasin Fernanfloo wasinta waykusunchis hinaspa Thgref qun chukchanta Fernanfloo payman maypichus México manchayman rinanku karan hinaspa kunan karan hinaspa kunan risunchis Fernanfloo wasinta kunan qhichuramusunchis Fernanfloo mana rikunanchis kunan risunchis kayta rikuyta munanki hinaka qhipakuy kaypi kunan imaynata ñuqanchis qhichumusunchis kunan kaypi risunchis Fernanfloo wasinta a ver. Ya. Kunan kay Fernanfloo wasinta ñuqaykusanchis ¿ah? Fernanfloo makaypichu. Grefucio, estoy aquí en una biblioteca en Canadá y voy a hacer un grito por ti, ¿eh? Y si entra un canadiense, a la cuenta de tres voy a gritar el pelo de Gref. Voy a gritar el pelo de Gref. Voy a hacer como que estoy jugando y que perdí para hacerlo más creíble. No, vamos, vamos. ¡No! ¡El pelo de Gref! Kasunchis maypitaq kashan chukchani, ¿ah? Tutayaq kashanqa qhawariy kay kashan. Oh, qhawariysi Fernanfloopaq chukchan, ¿ah? Rikunaykipapis kay kashan Fernanfloo chukchan, ¿verdad? Qhawariysi Fernanfloopaq chukchan. Misti pelo nispa qhawariysi. Hupiño tuparusunchis musuq video.